Ini ayam saya bungkus-bungkus ya teman-teman. Tidak saya masak semua. Ayam aja. Mau saya goreng chicken guys. Saya mau masak ya teman-teman. Lanjut masak. Ini saya lagi menggoreng ayam teman-teman. Itu juga ke sana. Ini penampakan akhir ya teman-teman. Ayam goreng banyak crispy teman-teman ya. Ini teman-teman. Terima kasih yang sudah menonton, yang komen, like, komen, subscribe. Terima kasih teman-teman buat kalian semua. Saya doakan semoga kalian semua diberi kesehatan dan panjang umur ya teman-teman. Utamanya kesehatan ya teman-teman. Kalau kita sehat itu semua berharga ya teman-teman. Ini sambal yang udah saya haluskan ya teman-teman. Tuh. Sudah halus banget. Bikin sayur bening teman-teman. Hanya bayam sama kacang panjang teman-teman. Bayam sama kacang panjang. Saya beri situ bawang merah, garam, penyedap dan gulai teman-teman. Simple aja bumbunya teman-teman. Ini sayurnya sudah tinggal dimakan aja ya teman-teman. Tuh mantap teman-teman. Mari makan. Kita keringkan airnya teman-teman. Ini baru terasa enak kalau sudah dijajah. Kalau sudah airnya menyusut sampai susut airnya baru kita angkat ya teman-teman. Ini rica-rica ya teman-teman. Ini rica-rica buatanku. Tuh mantul banget teman-teman. Pokoknya mantap. Habis sarapan basang jagung pulut teman-teman, saya langsung bersih-bersih sampai ke depan sana, ngepel, nyapu, cuci piring. Ini buat rica-rica lagi guys. Tuh, ini ayam pemberian kakak Ardianku, kakak kedua aku ya guys. Pokoknya mantul dah. Saya malas pakai minyak guys, cukup minyak di ayam aja. Ulala, rica-ricaku pedes mampus guys. Nyamannya.